بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан аттахӀиятул цӀалулеб мехалъ гьенир гьаризе суннатал жалазул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана какил 14 рукнуялъул 12-абилеб рукну бугин абун, аттахӀиятул цӀализеги, гьединго гьеб аттахӀиятулалда аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат битӀизеги, гьединго тӀоцебесеб салам кьезеги гӀодов чӀей бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана ахирисеб аттахӀиятулалда гӀодов чӀараб мехалъ, гьенив гӀодов чӀезе суннатаб бугин абун таваррукалда, таваррук щиб жо абун нехеца цӀалана цебесеб дарсида, гьеб бугин абун, ифтираш гӀадинан гӀодов чӀей жибго гъоб квегӀаб хӀетӀе кванараб хӀетӀеялъул гъоркьияб рахъалъан къватӀибеги баккизабун, кванараб хӀетӀе бахъунги чӀезабун, гьединан гӀодов чӀей бугин абун. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана гьеб аттахӀиятулалъе гӀодов чӀараб мехалъ суннатаб бугин абун, жинца жиндирго кӀиябго квер лъезе, кӀиябго накуялъул рагӀалда гьеб куцалда гъов кӀиябго квералъул килщазул бутӀруца дандбитӀи гьабулеб кӀиябго накуялде, гьединаб куцалда кӀиябго квер лъей бугин абун, кӀиябго аттахӀиятул цӀалулеб мехалъ. Гьединго кверал лъолаго, аттахӀиятул цӀалулаго, доб квегӀаб квералъул килщал ритӀизарун, тӀиритӀизарун лъелила, дол зар гӀадин дандеги къачӀогун, цоцаде дандеги къан, ай къиблалдехун руссине рукӀине. Гьединго суннатаб бугин абун нехеца цӀалана кванараб квералъул килщал данде къалин абун, тасбихӀ гьабулеб килищ хутӀун. ХутӀараб лъабабго килищ дандеги къан, аттахӀиятул цӀалулаго тасбихӀ гьабулеб килищ хутӀизегӀан хутӀарал данде къазе суннатаб бугин абун. Амма гьеб тасбихӀ гьабулеб килищ, ай кӀудияб килищалда аскӀоб бугеб килищ, гьеб данде къачӀогун биччан телин абун, гьедин биччан тезе суннатаб бугин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: وسن رفعها أي المسبحة مع إمالتها قليلا عند همزة إلا الله للاتباع. АттахӀиятул цӀалулаго суннатаб бугила доб кӀудияб килищалда аскӀоб бугеб килищ борхизе суннатаб бугила, доб кӀудияб килищалда аскӀоб бугеб килищ борхараб мехалъ дагьа гӀодобе гьетӀизеги гьабун, къиблалдехун жиб букӀине. Цо-цояца цо хӀуби гӀадинан, бахун чӀараб хӀуби гӀадинан хитӀизабула, гьодинан бихьизабун гьечӀо, къиблалдехун буссине доб эхеде борхараб мехалъ аттахӀиятул цӀалулаго кӀудияб килищалда аскӀоб бугеб килищ дагьа гӀодобе гьетӀизабилила, къиблалдехун жиб буссине букӀине, доб ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь, иллаллагьалда бугеб, тӀоцебе бугеб и, гьеле гьеб гьамзаялда аскӀоб, гьеб гьамза уже абизе байбихьиялда аскӀоб, гъоб кӀудияб килищалда аскӀоб бугеб килищ борхизе суннатаб бугила аттахӀиятул цӀалулаго, аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъвилълъиналъе гӀоло. Аварагасги ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь абулеб мехалъ, аттахӀиятулалда кӀудияб килищалда аскӀоб бугеб тасбихӀ гьабулеб килищ эхеде борхулаанила, гьелъие гӀоло, аварагасда нахъвилълъиналъе гӀоло суннатаб бугила кӀудияб килищалда аскӀоб бугеб килищ, ва ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь абулеб мехалъ, и абизе байбихьулеб мехалъ борхизе суннатаб бугила. وإدامته أي الرفع فلا يضعها بل تبقى مرفوعة إلى القيام أو السلام. Гьединго суннатаб бугила гъоб борхун даимго хутӀизабизе, ай кӀудияб килищалда аскӀоб бугеб килищ, доб ашгьаду ан ла илагьа иллаллагьин абун, цинги эхеде борхараб мехалъ гъодинан борхухъе даимго гъодинан хутӀизе гьабизе суннатаб бугила, салам кьезегӀан яхьунани лъабабилеб ракагӀаталде жив эхеде вахъинегӀан. Гьединан борхун даимго хутӀизабизе суннатаб бугила гъоб кӀудияб килищалда аскӀоб бугеб килищ, ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь абуралдаса вахъараб, салам кьезегӀан яхьунани лъабабилеб ракагӀаталде эхеде вахъинегӀан. والأفضل قبض الإبهام بجنبها. Гьанже нехеца абуна кванараб квералъул хутӀараб килщал, тасбихӀ гьабулеб килищ хутӀун, хутӀараб килщал, лъабабго килищ къазе суннатаб бугила. Гьанже нехеца абун букӀана цебесеб дарсида, тӀасияб дарсида Аллагьас хъван батанани, доб кӀудияб килищалъулги кин гьеб лъелеб абун бицине бугин абун. Зайнуддиница баян гьабулеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс, хирияб бугила гъоб кӀудияб килищ гъолъул рахъалдехун данде къазе хирияб бугила, ай кӀудияб килищалда аскӀоб бугеб килищалдехун гьаб кӀудияб килищалъул рагӀал долдахун хурхинабизе суннатаб бугила данде къазе, кӀудияб килищал аскӀоб бугеб килищалдехун. хун кӀудияй килщахъе рагӀал данде къазе хирияб бугила. Кин гьеб данде къалебин абунани Зайнуддиница гьебги баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: بأن يضع رأس الإبهام عند أسفلها على حرف الراحة كعقد 53. Гъос гъоб кӀудияб килищ, гъоб тасбихӀ гьабулеб килищалде, кӀудияб килищалде, аскӀоб бугеб килищалде данде къалила, жинца доб кӀудияб килищалъул бетӀер, ай тӀогь, жинца хеялдалъун доб кӀудияб килищалда аскӀоб бугеб мусаббихӀат жинда абулеб, гьеб килищалъул гъоркьияб рахъалдалъун, тӀогьалда гурха, тасбихӀ гьабулеб килищалъул гъоркьияб рахъалда гьединан гьаб кӀудияб килищалъул тӀогь гъоба хурхинабилила, гьеб бакӀалда хезе хирияб бугин абулеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс. Ай, гьаб хъаталъул рагӀалда жинца гъоб хела кӀудияб килищ, доб кӀудияб килищалда аскӀоб бугеб тасбихӀ гьабулеб килищалъул гъоркьияб рахъалда хурхинеги гьабун, гьединан хъаталъул рагӀалда дос гъоб кӀудияб килищ хелила. 53 абун жинца рикӀкӀунев чиясда рехун, ай килщадахун жинца 53 абун рикӀкӀунев чиясда рехун. Мисалалъе босун, аттахӀиятул цӀалуго нехеца гьаб лъабго килищ къазе суннатаб бугин абуна хутӀараб гьаб тасбихӀ гьабулеб килищ, данде къаларин абун, гьаб кӀудияб килищги гъолда хурхинабилин абун тасбихӀ гьабулеб килищалда. Гьанже гьес гьеб гьединан хела, нехеца абураб куцалда, гъос 53 абун рикӀкӀунев чияс гӀадинан. Ай, гьаб лъабаб килищ данде къараб лъабаб килищ лъабголъун рикӀкӀун буго, цо, кӀиго, лъабго, данде къараб лъабаб килищ. Гьеб лъабгоги, гьал нехеда лъала килщада кӀичӀалеб бакӀал букӀунебхи. КӀудияб килищалда кӀиго кӀичӀалеб бакӀал букӀуна, хутӀарал килщада лъаб-лъаб кӀичӀалеб бакӀал букӀуна. Гьанже гьаб кӀудияб килищалъул кӀиго кӀичӀалеб бакӀалги, гьаб кӀудияб килищалда аскӀоб бугеб тасбихӀ гьабулеб килищалъулги доб лъабабго кӀичӀалеб бакӀал бачӀуна щуго, гьаб щугоги доб лъабгоги 53 абун бачӀуна аскӀоб лъураб мехалъ. Гьединан 53 абун жинца рикӀкӀунев чи гӀадинан гъоб кӀудияб килищ, гъоб тасбихӀ гьабулеб килищалде, ай, кӀудияб килищалда аскӀоб бугеб килищалда данде къалила, 53 абун жинца рикӀкӀунев чияс гӀадинан. ولو وضع اليمنى على غير الركبة يشير بسبابتها حينئذ. Гьанже нехеца абуна гъоб кӀиябго квералъул килща наказу бутӀрузе данде битӀи абулеб куцалда хезе суннатаб бугин абун. Гьанже дос гъоб кӀиябго кор хьолеб бугонани, накуалда гӀагарда гореб бакӀалда дагь нахъегӀан хьолеб бугонани аттахӀиятул цӀалулаго гъоб кӀиябго кор дос. Цинги дос «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь» абулеб мехалъ, гъос гъоб сабабат жинда абулеб, тасбихӀ гьабулеб килищги жинда абулеб, доб кӀудияб килищалда аскӀоб бугеб килищалдалъун ишара абилила. Ишара абун телила, гъодинан накуалде аскӀобгӀан дос гъоб кӀиябго кор хьолеб гьечӀонани, нахъегӀан хьолеб бугонанани, иллаллагь абулаго дос гъоб кӀудияб килищалда аскӀоб бугеб килищалдалъун ишара абун телила просто. ولا يسن رفعها خارج الصلاة عند إلا الله. Гьанже какилъ горев, какидаса къватӀивхун, гъоб шагьадат битӀулеб бугонани чияс, «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь» абун, гьеб бакӀалда уже какидаса къватӀибехун, доб иллаллагь абулаго гъоб килищ борхизе, ай, тасбихӀ гьабулеб килищ борхизе суннатаб гьечӀила. Какидаса къватӀибехун, доб «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь» абулаго, доб кӀудияб килищалда аскӀоб бугеб килищ, тасбихӀ гьабулеб килищ эхеде борхизе суннатаб гьечӀо, какилъ аттахӀиятул цӀалулаго бугеб жо бугила доб борхизе. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «وسن نظر إليها، أي قصر النظر إلى المسبحة حال رفعها ولو مستورة بنحو كم، كما قال شيخنا». Гьединго суннатаб бугин абулеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, доб кӀудияб килищалда аскӀоб бугеб килищ, «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь» абун борхараб мехалъ, нехеца абуна борхизе суннатаб бугин абун. Гъодинан борхараб мехалъ гъолъухъ балагьизе суннатаб бугил, ай, балагьи цохӀо гьагъа кӀудияб килищалда аскӀоб бугеб килищалда балагьи къокълъун чӀезе гьабизе суннатаб бугила. Ай, цохӀо доб кӀудияб килищалда аскӀоб бугеб килищалда балагьун чӀезе суннатаб бугила, яги салам кьезегӀан, яги лъабабилеб ракагӀаталде эхеде вахъинегӀан. Доб эхеде борхараб хӀалалъ кӀудияб килищалда аскӀоб бугеб килищалде балагьи къокъ гьабизе суннатаб бугила цоги бакӀалде балагьичӀогун, гъоб килищ къвалалда рехьаралдалъун бахчун бугонанигицин, ай, доб борхараб килищ, кӀудияб килищалда аскӀоб бугеб килищ, иллаллагь абулагун жинца борхараб, гъоб къвалалда рехьаралдалъун бахчун бугонанигицин балагьизе суннатаб бугила доб килищалде. Гьединан балагьизе суннатаб бугин абун абураб гӀадинадинла нехер мугӀалимас, ай Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас, ай гъодинан къвалалда рехьаралдалъун бахчун бугонанигицин, иллаллагь абун борхараб мехалъ доб килищалъухъ, валлагь, гьезде суннатаб бугин абунила, жиндир мугӀалимасин абунин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги гӀелмалда нахърихьине, гьелда рекъон гӀамал гьабизе. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, тӀасияб дарсида нехеца, Аллагьас хъван батанани, цӀализе какил 14 рукнуялъул 13-абилеб рукну. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.